أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم، فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير، فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى، ثم محلها إلى البيت العتيق. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла сурат Хьадж чохь. Хьадж дуьйцуш долу сурат ду-кх. ذلك ومن يعظم حرمات الله. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. ذلك. ثم ليقضوا تفثهم аьлла, цул хьалха аятехьа. Цара и шаьш хьаж дечу хенахьа, юха хьаж белхаш чекхбохийла цара, шайн корта башар царна шайн тӀера ма-хӀума дӀа а йоккхуш, лийча а луьйчуш. وليوفوا نذورهم, цул тӀаьхьа шаьш шайна тӀедожийна хилла долу Ӏибадаташ дарий, АллахӀа царна тӀедиллина а доцуш долу, назр олу цунах, оьрсийн маттахь обет санна бохург ду-кх. وليطوفوا بالبيت العتيق, цул тӀаьхьа тӀаваф дойла цара, вай шира долу хӀусам гондахь, КаӀбан гондахь боху. И шадолу хӀуманаш дарий, ذلك, ахьа хьаж белхаш чекхбаккхар, шайн хьуна тӀедиллина долу назр, ахьа тӀедожийна Ӏибадат, иза и назр кхочушдар, иштта, тӀаваф дар, шадерг а, ذلك, шадерг а Дала хьарам дина долу хӀуманаш дац, уьш даздарех ду хьуна. Дала хьарам дина долу, тӀех ма валлахь, ларде аьлла долу, АллахӀа даздина долу хӀуманаш дац, уьш лардарех ду хьуна и шадерг а боху цара. ذلك, и шадерг вай хьал мел хьахийна долу и хӀума, иза Делан хьурматаш ду хьуна уьш. Дала хьуна хьарам дина долу хӀуманаш, хьарам дина бохург ду, оцу хӀуманна сий де бохург ду иза. И хӀума дазде бохург ду. АллахӀа даздина долу, цо шен динехь, цо даздина долу хӀуманаш ду хьуна уьш боху цо. ТӀаккха, ومن يعظم حرمات الله, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш, АллахӀа даздина долу хӀуманаш бохург ду кхузахь, даздина долу хӀуманаш. Уьш ахь даздой, церан сий дой ахь, АллахӀ, فهو, иза ду хьуна, خير له, цунна дика ду хьуна цо и даздар, عند ربه, Далла гергахь. Дала хьуна даздина долу хӀума даш церан сий дар дарий, уьш хьуна деза хетар. Иштта хьуна деза хетар иза хьуна АллахӀан гергахь чӀогӀа дика долуш ду хьуна боху цо. Хьо Делах кхерар билгало йоккху тӀаьхьа долуш аятехь кхетар ду вайна. Хьо Делах кхоьруш хилар ду иза. АллахӀа даздина долу хӀуманна ахь церан сий дар, церан лерам бар, иза хьуна дика дара, хьуна АллахӀан гергахь чӀогӀа дика ду хьуна боху цо. وأحلت لكم الأنعام, АллахӀа ша хьайбанаш хьанал дина шуна боху. УьстагӀ берг, бежан дерг, эмкал ерг, урс хьаькхна уьш даа, шуна уьш хьанал дина хьуна, إلا ما يتلى عليكم. Шуна Къуръан чохь мегаш дац аьлла билгалдина доцург. Церан хьалха цхьацца яа ца яа мегаш яц бохуш, шайгара хӀума юкъа доккхуш, саибай, хьами бохуш, маситтаза цхьа ехканеги, цхьа тайп-тайпана цхьа дӀахоьцучеги, дӀахоьцуш хилла бац цара, цхьацца ерг иштта санна йиш яа мегий, ца мегий бохуш шайгара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла царна цхьа а цу хьокъехь яла бакъо йоцуша, цхьацца дерг хьанал деш хилла цара, цхьацца дерг хьарам деш хилла цара. Уьш цхьа а чот йолуш хӀума дац шуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Шуна ша мотт ца хууш хьайбанаш дуй, уьстагӀ дерг, бежан дерг, эмкал ерг, уьш яа мегаш ду шуна. Цхьа а къастамаш беш бац шуна, إلا ما يتلى عليكم. Шуна мегаш дац а билгалдина доцург. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه, ахьа ала, да АллахӀа хьарам дина цхьа хӀума дац юуш волчун. إلا أن يكون ميتة, я къе яцахь, أو دما مسفوحا, Ӏанин цӀий дацахь, أو لحم خنزير, хьакхин жижиг дацахь, أو لحم خنزير. فإنه فسق, уьш мегаш яц, кхидӀа ерш хьанал ю шуна шайга боху. Хьарам ерг яа, шайга яа мегаш ю хьайбанаш, урс хьаькхначул тӀаьхьа. Яа мегаш йоцург билгалдина ю, яа мегаш яц аьлла билгалдина мел йоцург шайга хьанал ю шуна, яа йиш ю шуна бохург ду цунна иза. Юха шарӀо билгалдина доцург. الأصل الإباحة бохург ду في الأنعام. Основа яа мегаш хилар. فاجتنبوا الرجس, боьхаллех цӀена гена довлалаш боху. Боьха мел долу хӀума дуй, боьха мел долу хӀума, дегаза мел долу хӀума. Оцу хӀуманах гена довлалаш, букъ тохалаш боху. من الأوثان, оцу боьхаллех ду хьуна, оцу и цӀуш ю, цӀуш, идолш, уьш ю хьуна боху цо. Царна Ӏибадат дарех гена довлалаш, царна хьокъехь, царна урс хьакха хӀума урс а ма хьакхалаш. Уьш йолчу меттехь царна урс а ма хьакха, и цӀуш йолчу меттехь урс а ма хьакха. Мушрик наха а царна герга доьлхуш урс хьокхуш ма хилий. ТӀаккха ахь ван, ахь царна урс хьаькхча-м ширк ду иза. Цара урс хьокхуш долу меттехь урс хьакха а магийна дац вайна. Хьо царна Ӏибадат царна тарлуш ву хьо. Шеко йолу хӀума ду уьш. Тавхьид, ихлас боху чӀогӀа ларйина ду шарӀо. Ширк чӀогӀа ларйина ду. لا يحل الذبح لها ولا عندها, олу Ӏеламнаха. Хьанал дац, царна урс хьакха а дац, царна герга боьлхуш, цӀушна. Я царна хьокхуш дацахь, цу йисте хьакха а дац. Мегаш дац. واجتنبوا قول الزور. Иштта галдаьлла долу, харц долу къамел дац, цунах а гена довлийла шу боху цо. Цундела кхузахь ширк ду, цӀушший, харц къамелий цхьаьна хьахийна, боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча Аллахьан харц къамелах, цӀушшин Ӏибадат дара, иза харц къамелах ду боху. ХӀунда аьлча Аллахь шена цхьаьна Ӏибадат де аьлла, шен накъост ца веш. Ахь дӀа а даьхьна Ӏибадат, Аллахьан дан дезаш долу Ӏибадат хьо кхоьллина волу. Ахь царна ахь Ӏибадат дича, хьо харц къамел деш верг хуьлуш ву хьо. Хьо Аллахьан тӀе харц кхуллуш верг хуьлу. Цо хьуна де аьлла доцучу меттехь Ӏибадат, цо аьлла доцучу агӀор Ӏибадат хьаждеш верг хуьлуш ву хьо боху цара, Ӏеламнаха. حنفاء لله, шу хилалаш حنفاء لله غير مشركين به. الحنفاء لله, оцу Аллахьан цхьаьна Ӏибадат деш, цунна тӀедирзинчарах хуьлийла шу, غير مشركين به, цунца накъост ца веш Ӏибадат деш. Ша ду Ӏибадат цунна бен хила йиш йолуш дац цунна боху цо. Ва ма чӀогӀа ларйина цо. حنفاء لله хилалаш, хьаниф муьлу аьлча, المائل عن الشرك, олуш ду, المائل عن الشرك, ширках дӀа а вирзина, المقبل على عبادة الله аьлча. Аллахьан цхьаьна Ӏибадат, المقبل على عبادة الله وحده олу Ӏеламнаха. Аллахьан цхьаьна Ӏибадат деш тӀевирзинарг ву-кх, Аллахьан тӀевирзинарг. Им хьаниф ву. Пайхамар валий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша нах ширк тӀехь хилла, цхьацца болу нах хилла хьунафа уьш олуш хилла царах. Цара, уьш Аллахьан цхьаьна Ӏибадат тӀехь сойцан хилла-кх уьш, ширкаш деш ца хилла цара. Царах Ӏамр ибн СаӀиди, Варакъай ибн Навфали, Хадиджа шича хуьлуш ву-кх иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар доьссинчу хенахь Хадиджас Ӏела вахана хилла-кх Варакъа кхойкху. И Варакъай уьш белшна багарбала хилла-кх уьш. Аллахьан цхьаьна накъост ца веш, Ӏибадат Аллахьан цхьаьна деш. Иштта хьунафааш хилалаш лиллахӀи. Аллахьан цхьаьна Ӏибадат дарехь тӀедерзийла шу, тӀедерзина хуьлийла шу, غير مشركين به. Цунца накъост ма велаш Ӏибадатехь. Ша ду Ӏибадат оцу Аллахьан цхьаьна дан хӀитташ, цунна деккъа, цунна шен хьакъ ду шуна иза. ТӀаккха бу хьажалахь. Хьо хӀинца ширк деш хилла, ахь ширк ца дой, ахь ширк дой, хьо хьаниф ца хуьлий? Хьан масал муха ду хьажалахь бо. ومن يشرك بالله, Аллахьца Ӏибадат дарехь, Аллахьца накъост веш верг хуьлий? Ӏибадат дарехь. АллахӀана до цо Ӏибадат, цунна царна цӀуш чина до цо, я малх хин до цо, я белла нахана до цо, я тайп-тайпана хуьлийла, я пайхамаршна Ӏибадат до цо, башхало яц. АллахӀца накъост доккху цо, Ӏибадатехь, цунна ширк доккху цо. Цу масал муха ду хаьий хьуна? فكأنما, хьанах тера ву хаьий хьуна? خر من السماء, дӀо стигалара чукхоьссина волу стаг муха хир вара? فتخطفه الطير, чукхоьссина вогӀучу хенахь, хьозарчаш дац даккхий. Цара хьалоцу-кх, подхватить вай. Цул тӀаьхьа дӀасавоккху цара иза. أو تهوي به الريح, я охьакхета иза, цунна дӀасадаьлла долу дакъош дац уьш, хано махо даддой, في مكان سحيق, гена меттиге дӀахьокху цо уьш. Оццул гена ву-кх иза, бах цо. Иштта ду-кх цуьнан масал. И стаг чӀогӀа декъаза ваьлла боху маьӀна ду-кх иза. О, стигалара хьан чу вогӀуш, лера чу кхаьчча ваьлла хьо. Хьо чу кхачале, я хьозарчаш катоьхна дӀавиъна хьо, вовшах ваьккхина хьо, я чу кхаьчча ваьллачул тӀаьхьа лаьтта кхаьчна хьо, цул тӀаьхьа дӀасадаьлла хьан дегӀан меженаш, махо ядина, дуьне маьӀӀо дӀаяьхьна-кх хьо. Оццул декъаза ваьлла волу стаг, декъаза волу стаг хӀаллакьхуьлу-кх. Иштта хӀаллак ма-хиллара хӀаллакьхир ву хьуна, ийман тӀера дӀаверзина волу стаг. Ийман лакхахь ма ду бах стигал санна, иштта ийман лакхахь ду. Оккхал ийман тӀера дӀавелча, хьо тиларехь, хьо мел гена вуьту аьлча, кхунах тера ву-кх хьо бах цо. Хьо иштта ийман тӀера хьан волахь, цул тӀаьхьа хьо лекхара чу вогӀуш волчу хенахь, хьозарчаш, даккхий хьозар, арлыш, кхидерш, цара хьо лечанаш, куьйранаш, цара хьо гӀовш ваьккхича муха хир дара? Иштта шайтӀанаша хьо хьалоцу, подхватить ву-кх хьо цара. Хьалоцу хьо цара бах, цундела цара вадой хьо, шен луъчагӀа дӀасавоккху-кх хьо бах цо. Я лаьтта кхаьччул тӀаьхьа махо дӀасаводо-кх хьо дуьне мел ду. Иштта ву бах ийман тӀера дӀавирзина волу стаг, тиларехь ша мичахь цхьа хьере ву и, дуьне мел ду, дӀасалелар ву и. Уггар гала мел даьлла долу нахах, нах хьалоцу-кх иза. Ийман тӀера дӀаволий хьо, шайтӀанаш хьо хьалоций, адамаш шайтӀанаш хуьлийла, жинаш, и махо дӀа